Apa? Masuk, masuk. Saya live tuh. Halo? Pagi, Rex. Ada sibuk seng? Nanti siang sa, siang. Siang sa, masih bangun cuci muka dulu. Oh iya, kolek seng berlaku lagi apa? Iya. Nanti sabantar sa e, beta ada pi ka Latuharta barang. Iya. Oke, mantap. Kira-kira. Iya. Ini baru biar satu su siap. Ada yang gunting? Iya. Polda Maluku. Kayak sunyi. Kayak sunyi. Orang su habis urusan. Emang enaknya libur sampe tanggal 6 baru maso tuh. Dong biasa e, kalo kan kemarin terakhir to, dong seng dudu evaluasi gitu lai, seng. Sapa? Ini di dong pung dinas. Kemarin katong pas 93, langsung Ibu Ebi biasa dong bilang apa, doa tutup taong ka? Langsung sumbayang. Ibu suruh kamong kumpul bicara. Angke beta di panen sementara. Panen angke. Panen beng di muka ya. Panen beng. Panen beng. Tisunya. Masih sa di muka lai. Sabla apa ni sana tu? Danamon pung sabla tu. Danamon sih itu. Lewat lagi. Ya, Danamon lai. Ya, oh, ini ya, ya. Artha Graha, iya. Selamat Natal. Panen, panen. Putar sekali. Selamat Natal, basudara samua. Thank you, Nyong. Pindah kamu ke sini. Mari. Coba. Pindah. Kasiang dia le, dia diam-diam di belakang. Dia hati sebenarnya ingin dudu di muka sini. Gue lagi. Panas itu kenapa? Sebentar. Losel. Ini sandal ini. Jangan, jangan, jangan. Oh iya lah, nanti apa nih lah? Coba. Tapi sana. Copyright. Pasti, wih. Oke, Fiel, jadi katong mo pi mana? Latuhalat. Latuhalat. Biking apa? Bersih kubur. Bersih kubur. Iya, basudara. Jadi, Oh. Aduh, maaf. Jadi kebiasaan orang Ambon rata-rata di hari-hari keagamaan, baik itu Idul Fitri, Natal, itu katong samua biasa mengunjungi kuburan atau makam orang tatua yang su meninggal untuk katong kas barsih, lalu sebelum mempersiapkan diri, kaya Natal ini, sebelum mempersiapkan diri untuk katong maso Natal sabantar malam. Nah, basudara yang masih ada di luar Ambon, kalo memang masih bisa pulang, segera pulang. Samua menanti di Ambon. Trus yang su di Ambon, jangan lupa, keluar. Jangan lupa siap hati, siap diri, pi gereja sabantar, pi gereja tanggal 25, Ela bilang rubah kalakuang. Pi gereja juga nanti tanggal 26. Fiel makan tarus. Nah, trus jang lupa siap kue karing, jang lupa siap samua-samua. Om, ya. Ih, ada live. Oke, perjalanan selanjutnya bagaimana? Basudara dong bisa lihat. Oke, dapat. Antua tau lai kata beta ada live. Padahal tamang sandiri. Rabbit. Ah, ini basudara jalur lagi. Kita mau ke arah Latuhalat. Beta baru bale bangun pagi nih. Baru bale apa? Baru bale bangun pagi. Biasa kan se. Se su libur hari kapan? Se su libur hari kapan? Tanggal 18. Enak. 18. Oi, antrian. Sampe di, dia sepanjang sampe sini. Penjual petasan. Aku sudah punya petasan. Sudah punya? Terus balik. Ada saya makan sukong. Iya, sukong. Mau. Itu enak, Phil. Apa lombok? Sukong. Sukong kaya kapas tuh, itu enak. Itu kurang sambal. Kalo sambal kan, Panas. Sama tiap kali beta tarik uang, beta uang tambah, tambah tarus. Biar katong to? Beta ada dudu rai ini sapa yang isi. Oh, iya, sudah. Eh? Iya. Ko sapa? Ranius. Ranius. Wah. Kemarin deh. Oh, iya. Sandal ini beta habis pake to. Akang pung gantungan itu tuh. Boleh gantung lai. Masih ada gantung. Satu kali sabla ilang boleh. Taru luar na heli bawa lari sabla tuh. Orang itu nama heli, Gio. Kan ada dua tuh, heli deng kopter. Kah? Helikopter mati. Sepeda tadi tu akang bagitu mar paleng mahal tu. 50 juta tu. Sepeda itu kan. Udah, apa, udah yang pasar. Yang kecil tuh, yang pegang itu. Monci 1 kilo 60 ribu. Iya, 60. Mahal itu. Baru seng ada. Berarti orang biking sup samua kapa, Mai? Orang biking sup, biking stop, yang ini saja lah, iya, yang sederhana. Simpel saja. Tapi ternyata bahannya habis, ah. Hitam, hitam, hitam. Iya loh, makanya tadi ada bilang, katong su hitam-hitam samua. Sergio hitam. Itu hitam. Tadi beta pung biru tua lai, mar beta ganti. Jadi samua galap. Ini pasukan turung ini. Galap samua. Galap punya. Kalo katong pake baju ini, katong turung malam, kasi nda boleh katong tunggu lai. Gosok gigi saja. Gosok gigi saja, su pada gigi. Padahal seng ada gigi lai ni. Apalagi su seng ada gigi lai. Seng dapa lia apa-apa. Sama sapa ni? Ya, carita sapa? Vera. Oh iya, hitam. Vera. Bukan, dia kan pung muka ada pale sama setang, iya. Dia pung rambu su bagitu, dia pung mata kan bagitu kurus. Tamaso biji mata ka dalam. Dia bilang satu kali dia pulang pagi, bapa Deki to? Iya, dia carita baku dapa bapa Deki. Oh iya, ada. Ada tuh, jatuh di sini. Motor jatuh di sini. Kaget motor yang mau masuk ke dalam lorong itu. Ah, jatuh tuh. Baru motor pung rem muka kan karas. Mampus. Hari itu, siapa Opa Deki, kalo seng ini, Opa Deki dapa pukul dia deng panggayo. Panggayo. Opa Deki? Iyo, barang Lera, Lera ini. Oh, iya. Baku Opa Deki baru pulang mangael makanya. Opa Deki biasa. Kenapa makin bodoh? Hah? Su rem, cuman rem takacing to. Ban muka kaya takunci bagitu, langsung jatuh. Lalu kenapa Om Akel kaget? Iya, barang kan dia tiba-tiba stop, dia tiba-tiba pake lampu sein ka dalam. Ini seng pi di barber ini. Iya. Oma seng tanya, su tanya seng pi barber. Seng gunting lai? Besok, besok Natal. Baju baru barapa? Oma tanya baju baru, baju baru barapa? Tahu. Ya, anu. Aku belum tahu. Berapa? Sekitar lima. Salah. Lebih lai. Lebih. Sepatu? Sonde dapa? Barang dia lai ka, dia mau-mau ka, seng. Kami masih dapa. Kata cari se pung lai susah mo. Kaka Stevi kan tadi mama bilang. Ah, kalo dia ni, dia seng mau-mau, dia pake apa sa, yang di blakang ni yang mau-mau to. Kira-kira mungkin yang 5, 3 hari tu yang di blakang. Su pi Waihaong, bale-bale lai. Yang ini ni belum, belum. Bale-bale Waihaong lai. Iyo, kata dari pagi sampe malam. Bapak kau. Ada lagi kembali. Dari pagi sampe semalam begini dong belum pulang. Baju seng ganti-ganti. Masih beta jam 3, mau sudah jam Yang penting bajalang cari, tolong, supaya tinggal mama dong. Iya. Iya, di. Bagitu. Kesundung lai. Alah, bahaya lai. Sesuai deng papa lai. Gila, papa. Ini beta bukan sama dengan sapa nama? Iya. Ini bikin channel terlalu banyak orang like, orang, apa, subscribe banyak. Iya, baik, bagus tuh. Saya seng bilang, saya bilang. Oh, guys, jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Beta kas bale, saya bilang. Ada lima orang nonton. Kasih selamat Natal lo. Ada lima orang penonton. Bilang apa? Mama Kel begitu kan? Halo, saudara tuh. Biar dulu dong, ada lima orang nonton ini. Mampus. Jangan, jangan. Es kristal baru makan. Oh, ayo, yakin nih. Kemarin beta di bawah. Kalo jorok jangan langsung carita. Dia tatabrak. Ah, kenapa? Kemarin itu bawa Om Pin pung apa ni tu? Minuman. Minuman. Beta pi deng Kaka Pet. Sampe di atas, beta mo maso, beta taru Kaka Pet, beta taru Kaka Pet, beta mo turung bale jalang bawa bagini, beta bilang, "Ah, jalang lai macet talalu," beta bale jalang Ahuru. Beta bale jalang Ahuru bagini. Sampe di nai-nai yang tinggi ni. Tau, tau, tau. Tutup akang deng semen, semen, semen. Jadi pas oto, beta lupa malah, beta seng tau kalo ada lai mau pesan saja, nastar 50 saja, mau coba dia punya. Kalo ada sih. Iya, kue kering to, maksudnya ya nastar 50 saja, lalu yang pas es kristal mo nae-nae, itu satu saja. Satu, ya, itu satu sa. Barang ona su bali, jadi tambah-tambah sa. Dari atas motor lai. Jadi oto dolo, baru motor di blakang oto. Lalu pas kaget begini, ada anak kacil, anak kacil dudu di muka, laki-laki bawa la ibu-ibu di blakang. Se lia e. Pas beta lambu oto itu, motor dari atas itu, mangkali seng tau bagemana dia mo lambu oto yang dari atas. Paling basar, dia hajar di oto. Selamat Natal. Dia hajar di oto kristal tu punya. Karena oto kristal? Iyo, pung muka tu. Anak kacil langsung pingsan. Tuang ampun. Dong angka anak kacil bagini, anak kacil tangang su jatuh ini. Beta bilang, "Tuang, itu anak kacil mati kapa?" Baru oto kristal yang ini ni? Trek basar itu. Iya, Ambon Es. Itu untung bae akang pung kaca, seng kanal kacanya. Beta bale muka lai, tuang, anak kacil di bawa su amper lai ban. Badiki ada manganto, beta sampe pas ada di Halong, langsung dapa oto molen su mo jatuh ka dalam aer. Antua yang lia? Iyo, badiki langsung ka sana jauh di kasi. Jang ada kalo untuk carita kepo. Rame tu. Kepo. Wih, Ipil, Pil, anak kecil itu. Dia putih samua dari atas sampe bawah. Itu bukan bule. Iya, bukan bule. Manusia kakarlak. Albino. Dia, apa? Kurang pigmen. Kelainan. Pigmen. Kekurangan pigmen kulit. Deng harus sampe rambut. Badua rata-rata muka sama samua. Laki-laki perempuan. Biasa itu rambut warna hitam. Kenapa putih semua? Itu ada kelainan di kulit, makanya dia pengaruh ke rambut. Dia gigi putih semua. Mata-mata putih semua. Memang gigi putih. Oh, iya kan? Barang ose gigi hitam lai jadi. Ose gigi mana? Gigi hitam, mar seng ada gigi lai. Makanya Ongki bilang kata dia gigi putih. Film gigi kan hitam. Sudah foto di sini ka belum, Fil? Udah. Belum. Sudah apa belum? Tenang sa, kaka. Ayo. Kau mau berenang, ah? Itu kaka pung emoticon tu tatawa ka manangis tu, kaka. Sabantar kan? Tadi malam. Christmas Carol tadi malam. Hei. Terus wifi kau aja. Iya. Mas, iya, Mas, sama su pasang, Mas. Ih, Indomaret di sini ada. Asal kata dong seng mo tarima. Kata Latuhalat ada lai ka? Seng, ada. Husu lai tadinya dong seng mo tarima. Ada satu ka? Dong bilang nanti biking mati warung-warung kacil. Iya. Tapi pikir juga benar juga sih. Iya, kaka, siap, siap. Dia paling lucu. Dia bilang gini, "Beta tatawa, se pung ponakan kacil tu, dia sadap, beta poros saki tatawa." Kasi kuping kapa? Iya, Ma, dong ada live lah, dong ada tatawa dia. Iya, kaka, barang dia bilang kata, dia pung gigi warna putih, barang dia gigi hitam su ompong. Ini dia nih, kaka. Dia malu, iya. Sudah tuh, saya. Itu dong komen akang. Cari challenge dulu. Se su top skarang, se jadi artis. Deng gigi itang. Gigi itang. Hidung itang. Mana? Yang di DM. Generasi yang di DM tuh. Iya, kenapa? Iya, katong di Amahusu. Mau ka Latuhalat. Sabantar malam live di Jalan Pattimura lai, kaka. Waduh, sabantar malam seng tau. Soalnya kan ada sombayang ibadah, ada berdoa malam, jadi seng tau sabantar bisa seng. Pasti bisa. Seng tau e, seng tau, seng ada rencana ka kota kapa. Rame soalnya. Coba beli. Pagi tadi saya Si bapak Kapolres kan? Terima kasih. Oh, hari ini. Danke, Kaka Indra Sokota. Sapa Sokota? Indra Sokota, Ma. Dia ada berkomentar. Kira asli lai. Ih, malu hati lai. Masa jua. Ini dong bikin akang. Mangapa polisi tidur permanen? Jalan bagimana lai? Pi surat. Polisi tidur permanen tuh. Ini bukan masalah gereja, tapi ini jalan umum, jalan protokol. Bisa bahaya, bisa. Kali lorong. Orang kalo seng tau orang lari bisa ini. Tunggu dolo, orang jatuh dolo baru. Jalan besar. Seng ada di nomor. Se kasi nomor di grup tu. Ini nanti kasi samua jadi admin sa. Grup apa itu? Jadi di Latuhalat itu? Iya. Langsung tangan dapa garis. Iya. Sini, sini. Kita kan gili-gili, bukan kas saki. Ih, buaya. Wah. Mungkin berenang. Oh, Hollywood pung tulisan su hilang, ya? Hollywood. Banjir. paling enak ya, bisa mandi. Ya, bunyi saja. Ih, sepedanya bagus sih. Tapi juta aja. Jutaan. Apa yang juta-juta? Sepeda yang tadi tuh. Seng tau dari mana sepeda itu juta-juta. Juta. Tanam. Itu mana mandi tuh? Itu bukan mandi, itu pelampung. Itu ono, ono. Ada di kanan. Oh, itu dong main. Itu mancing. Mancing mainan. Mancing mania. Itu mulai itu panah, panah itu dong panah. Mancing mania, alhamdulillah. Apa-apa? Mancing mania, alhamdulillah. Gigi mana gigi? Itu mancing mania ka mancing mainan? Mancing mania. Mancing mania. Mainan? Mancing mania. Su 30. Apa? Su 30 menit. Subscriber? Ini waktu. Yang mesti ulang lai, ulang lai, ulang. Saya bilang dulu, subscribe dulu. Beta bale saya bicara? No. Ini tinggal dua orang. Tiga. Bilang dulu, eh. Bilang dulu. Pake baju baru. Bilang dulu. No, no, no. Bilang dulu. Ikan, ikan. Wih, ikan banyak. Ikan begitu. Ikan begitu kalau Gatal, me? Paling mahal, Kak. Lebih baik beli di pasar daripada di sini mahal. Fresh, fresh. Tuh, pakai mahal. Padahal harusnya kan dari tangan pertama dong yang murah. Harusnya sih. Iya. Yang ini par apa? Stiker. Polisi sama HP. Polisi apa? HP, bawa motor. Polisi. Dia kan jalan mana sudah? Di itu, sebelah sekolah ka itu. Oh, iya. Maso yang sana tinggi, setengah mati pas. Lalu? Dari sini. Dari sini. Di pinggir sekolah itu? Ya. Iya. Ini katong bilang. Depan. Dia seng kasi tau, kamu seng kasi tau mama? Tufang apa? Hah? Angki di muka. Ya. Itu motor masuk. Yang mangki. Yang makel. Wah. Tufang, kamorang ni ancur, eh. Beta ni kira kata dia, mama yang kasi mama, izin. Iya. Mama yang kasi izin bawa HP. Dia bilang, dia taruh, baru dia bilang kata mama sudah tahu, baru dia itu masih tidur. Nah, kalo ini katong mau ke arah Mercusuar. Yang orang Ambon bilang Mercusuar Latuhalat. Daerah ini jarang orang datangi. Ada di sini banya yang ini nih. Daerah sini banya yang dapa bantuan. Iya. Ini kan Silale. Silale. Silale sudah dapat. Oh, di atas tuh Waimako. Waimako atas. Oh, berarti sebelah ujung sana mah. Ada bawah sini tuh ada. Iya, iya, iya. Iya, sini akang le. Itu Piel belum lahir kapa e? Sudah, sudah. Oh, sudah kan? Kecil. Iya, dia masih kecil itu. Yo, tua cepat. Ya, abis video itu langsung dia tua. Iya. Dong bawa motor ke sini, rusak sa. Lu pikir jarang oto lewat, kan? Iya. Masih klakson lai. Iya, dia lupa klakson abis. Sabantar ini, cap. Siapa ada baris tuh? Tapi di sini rata-rata samua rumah ada salon di muka. Jadi samua di muka. Iya, mah. Nah, sama tan malam seng tau sapa. Pantas, seng tau sapa mau lihat sapa. Oke, ini oke, jalan rata ini nih. Bukan di arah mau naik. Nah, di sini nih sudah nih. Ayo. Di sini sudah nih. Woi. Rambutan. Welcome to the jungle. Sampai hutan. Hutan bebas. Bicara? Bicara dong. Mungkin yang pung channel. Dong ada suka situ. Ada orang komentar barang sih itu. Oh, apa ya? Kang. William, William. Mana? Jangan kayak William ya. Ini William Waris. Jalan ini bor. Iya. Iya, barang batu sama bagini. Klakson anjing, anjing. Belum bikin bae nih. Anjing lari tarus kamu. Ya. Itu nae deng motor tetap memang setengah mati karena pasir to. Dulu waktu oto mati dong deng bus-bus basar to. Orang turun. Tinggi lai. Dan waktu itu kan ada su gusur Sapangga. Mangki jang tulis, beta mau saki. Si manja. Manja, manja, saki. Sudah mau sini sa. Enggak, su sampe di mana? Wah, seng tau hutan belantara. Dalam hutang-hutang. Wih, lubang ini ke dalam nih. Ada lubang, eh? Iya, mah. Orang itu sampe di tampat tujuannya. Di sini tsunami mah dapa di mana? Tsunami minta ampung deh. Tapi ini kiri kanan laut. Iya, mah. Tsunami minta ampun. Tsunami bilang, "Maafkan saya." Tadi su tau sambil pigi lai jua. Barang? Merinding. Merinding barang? Takut. Taku apa? Menyeramkan. Merinding, taku, menyeramkan itu bagemana lai? Beta taku. Masih jauh, Oma. Se baru-baru pernah pigi mo. Ah, baru-baru se pernah pigi tu. Pernah pigi. Oma dong. Kanan nih? Iya. Kanan, ambil kiri lai, katong pulang. Se pernah pigi mo. Se pernah. Pernah lah, se ada bantu cabu rumpu mo. Pernah itu yang. Mana? Kalo di Galala, nanti katong kas kaluar, katong salon yang kacil tu, katong kas basar lai. Beta tau, salon tikus kemarin katong coba itu. Di rumah atas, mana?